Lero pa Nyasa VoiceBox, bambo JB Msekadala akulankhula ndi Amalawi kuwauza kunena kuti tikupita ku chisankho cha 2025. Adakuchenjezani kunena kuti mtsogoleri oti musankhe ndi olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha United Democratic Front, UDF. Komatu Amalawi ambiri sitinamvere zimenezi, tidasankha a Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive, DPP. Ndiye lero tikamaona kuti mafuta akusowa kuno kwathu ku Malawi, tisadabwe chifukwa chakuti chipani cha DPP ndi chipani cholephera. Tikhale limodzi, tamvere bambo JB Msekadala, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwazuka bwanji Amalawi nonse uko konse kumene muli, kuyambira ku Chitipa mpakana ku Nsanje, komanso Amalawi nonse amene muli maiko akunja, talandirani moni kummawa kuno lero Lachitatu. Choyambirira, timuyamike wamwambayo kuti alemekezeke uko konse kumene tili, komanso timpemphe amene yoyo kuti atiteteze komanso ndi kutiwunikira pa china chilichonse. Choyambirira, Amalawi, ndikupempheni kunena kuti pamene mwasegula audio iyi, imvereni mpakana kumapeto. Muli phunziro komanso muli zabwino. Mwa nthawi zonse muli ndine okondedwa wanu JB Msekadala kuchokera ku Muvi wa Chilungamo. Anthu amene tinabwera kuzawunikira Amalawi ochuluka pa dziko pano, komanso anthu okhawo amene amalikonda dziko, komanso anthu okhawo amene timapanga zinthu zathu mwa volunteer. Palibe kuti wina amatipasa ndalama kapena kutani. Ifenso ndi amene timathandiza anthu pakakhala pofunikira kutero. Kotero ndisanapite patali, ndipereke ulemu kwa a director athu a ofesi imeneyi, a director Matemba, komanso wachiwiri wa Abdul, komanso nkuzabwa Sam Yawo, komanso JD Musa Abdullah, komanso Jaffa Musa Mine, Mr Zuber, ndikuzabwera Chipambex ndi ena onse, chifukwa kumene kuti kulitu anthu amene amayankhula, anthu anzeru komanso aluntha. Ndi kotero ndibwerekeni khutu lanulo komanso nzeru zanu zikhale pafupi mwa nthawi zonse. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, choyambirira ndikufuna ndiyankhule ndi wina aliyense konse kumene muli. Ndikukhulupirira kuti ife ma audio athu komanso zokamba zathu takhala tikukuwunikirani cholinga choti tikhale ndi Malawi wabwino. Especially ine JB Msekadala ndimakupemphani kunena kuti Amalawi, tiyeni kuyambira lero tiziwe cholinga chokasankha mtsogoleri wina kapena phungu wina kapena kansala wina ku dera lathu. Tikachiziwa chimenecho, ndiye kuti tizakhala ndi Malawi wabwino. Komano chifukwa cha mwina makani komanso pena kumaona ngati kuti mwina ndi ufiti, Amalawi ambiri chilungamo cha ife munachitaya, munakasata anthu amene ankakuwuzani maboza, chifukwa ife tinkakuwuzani kunena kuti mverani ife amuvi wa chilungamo, musamverenso wina aliyense. And ndimayankhulanso kunena kuti ma media team onse padakali panopa, monga ngati Times, ma radio station onse anapangidwa capture ndi maboza, cholinga choti inu Amalawi akusochereseni. Koma Amalawi, chifukwa chosamva za ife, simunamvere. Analipo ena anamvera ndithu, chifukwa ena ndithu akuchita kuvomerezanso padakali pano. Koma ambiri simunamvere, munasata maboza. Ndiye chongokumbusana, muziwe kunena kuti kawirikawiri amati chosamva anachiphikira m'masamba. Komanso Amalawi tiphunzire kukhala ndi nzeru, komanso tiphunzire kukhala ndi nzeruso zoganiza pa ife tokha posiyanisa zinthu tikamaziona. Tikatero tizakhala ndi Malawi wabwino. Ichitu ndikuyankhula chonchi chifukwa nthawi zonse ndakhala ndikuyankhula kunena kuti Boni Kalindo musamamumvera Amalawi. Nimakupasaninso ni zitsanzo zake kuti taonani, Boni Kalindo ndi azinzakewa anachoka ku DPP. Atachoka ku DPP, Amalawi anakupangani drug nonse, anakupitisani ku MCP ndi Tonse Alliance. Si Boni Kalindo yekhayo, or even ambiri amene padakali panopa amene amakolezera maboza onse aja, amene amanena maboza onse aja. Munaona achina Joyce Banda, munaona achina Ujeni awo akuti chani, Ainoki Chihana, si anthu abwino amene aja. Akamlepo Kaluwa amene akuyankhula lerowa anapanga drug kukasapota Malawi Congress Party ndi Tonse Alliance, amadyera mphoto. Inu ndi ine ena achilungamo titawunikira dziko lathuli tinati, tatiyeni dziko litilisiye pompa, liyendere pompa, tione mu 2024 tizasankhe mtsogoleri wina. Ndipo tinayima ndi a DPP. UDF sinapange mgwirizano mu 2020 ndi chipani cha ujeni, anakana Atupele Muluzi. Atampempha Professor Arthur Peter Mutharika kuti akakhale vice president, Atupele Muluzi anavomereza kukachita support, chifukwa anaziona kuti sindingapite uku ngakhale nili kukumwe la zipani lapita kumeneko, Amalawi akaona mbwaza komanso akaona mavuto. Izi Atupele Muluzi sikuti anangozipanga, koma chifukwa cha luntha ndi masomphenya amene ali nawo Right Honorable Atupele Muluzi, anaziona kuti boma ili ndilongofuna kuti akakhazulirane nyama, koma palibe chabwino chimene angakabwerese chokhuza Amalawi. Lero lino anthu omwe inu amene muli oyipa kwambiri amene ndikukunenani, mutaonanso anthu akunena za mgwirizano, Atupele Muluzi chipani chake cha UDF chitanyamuka kukayankhulana ndi DPP, chifukwa ananyamukatu china Rahimu Elias ndi anthu awo kagulu kawo ndithu kamene kamapanga za mgwirizano. Katapita kumene kuja kukakambirana za mgwirizano, kunapezeka kunena kuti anayankhula kunena kuti okay, chabwino, basi takumvani inuyo, chimene chingachitika apapa ndichonena kuti mgwirizanodi ukufunika mmene Amalawi akunenera. Anasayina, ningoti sanasayine, ananena kuti okay, pitani, chimene chingachite Right Honorable Atupele Muluzi akhala vice president. Chinsinsi ichiso ndinakuwuzana Malawi, komano tikambirane kaye tione way forward, muzabwerenso date lakuti. Akhala anabwereranso kumene kuja kukakambirana kuti panopa zili pati. Atakafunsana kumene kuja kuti kodi mtsogoleri wa ujeni akhala ndani, anthu aja anakana kutani, kuyankhula. Ndakuti okay, anyway, chabwino, popeza tinayankhulana ndipo position ya ife munatipasa kuti tikhala vice president, tiye tisaineni apa. Anthu aja anakana kusaina, adikirani kaye apapa tipange mwakuti. Ndikuti nthawi imeneyo anthu oyipa mtima Amene ali osalifunira dzikoli zabwino, amene amachalira kunena kuti ifeyo tili ndi ngongole ndi zina zotero, akakhalapo Right Honorable Atupele Muluzi pafupi ndi Arthur Peter Mutharika, ife kuba sitiba, ali mkati kukhomerera. Anakana kusayina kubwerera, ndipo ananena kuti, "Ah, tikupasani feedback after a week." Then after a week sikunaphuleka, sikunabwere kanthu. 2 weeks sikunabwere kanthu. Ndi umene kunkabwera Shadrack Namalomba kuzayankhula pa tsamba lawo la Facebook, kuyankhula kunena kuti chipani cha DPP chipita chokha opanda wina aliyense. Ngati ena akufuna kubwera kuno, angobwera azakhale ngati akuthandizira. Apa amadera mphoto aja anali kumene kujako atayipisa kufuna kuti akubereni misonkho yanu Amalawi, ndipo Atupere anayikidwa kunja. Atupere ife tinawawuza kunena kuti komatu Amalawi kunjaku akunena kuti limbani mtima, ndipo inu muyende nokha, ndipo inu muyende ndi Amalawi. Chimene chija Atupere atangochiyankhula kuti ine ndiyenda ndi Amalawi, kunapezeka kunena kuti anthu aja ananthunthumira poona ndi misonkhano ya Right Honorable Atupele Muluzi ndi mmene zinkakhalira, komanso pomuziwa kuti munthu uyu ndi wabwino. Kunapekedwa maboza osiyanasiyana kuwapasa amadera mphoto aja, achina Boni Kalindo, achina Ntanyiwa, achina Bakili Muluzi TV ndi ena onse amene ankabwera kuzakupeperesani inu Amalawi, atakuonani kuti Amalawi ndi zisiru kwambiri komanso ndi makape ndi mbutuma, atisatira. Boza limene lija Amalawi munalikhazikisa ndipo munalikhulupirira, ndi limenenso analitenga boza lija kuapasanso akuluakulu ena amchipani cha UDF nkumawuza anthu mderamo. Ena anangowawuza kuti inu khalani zanu, tikubwezerani china chilichonse, ndikumapanga zinthu mwanseri. Amayi ndi abambo, nthawi ya mavoti yakwana, kunapezekatu kunali chintchito choberanso mavoti, chifukwa kuvoteredwa anavoteredwa, koma anthu munathandizira kubera mavoti, kupanga chothekera chifukwa chokuti boza linakukutani m'makutu mwanu. Ife timayankhula usana ndi usiku kukuchenjezani kunena kuti Amalawi, voti iyi tiyeni tikasankheni mwanzeru, tikasankhe munthu yekhayo amene angathe kupanga transform dziko lathu kuti akathe kukonza mavuto amene tili nawo achuma, mavuto akusowa kwa mafuta, mavuto akusowa mankhwala mzipatala, mavuto akukwera kwa katundu siku ndi siku. Munthu ameneyo ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Kukuwuzani timakuwunikirani, palibenso wina. Right Honorable Atupele Muluzi wapanga engage, nthawi imene timakuwuzani kuti wapanga engage maiko 54 ndipo amulonjeza, komanso maiko aluya monga Arab Emirates inapanganso dialogue, kapena kuti anakhalirana pansi kusaina memorandum of understanding kunena kuti akangowina Right Honorable Atupele Muluzi akulowesa multi-billion dollars muno mu Malawi, kuti zimenezo zizapange kukonza chitukuko komanso kukonza chuma chathu kuti chizakhale pabwino, komanso kupangisa kuti katundu asamakwere, komanso mafuta asakhale akusowa ndi diesel ngati mmene zikukhalira. Izi timakuwuzani, ngakhale atolankhani ena amaziwa, koma chifukwa cha ndrama anapangidwa capture ndi ndrama. Amayi ndi abambo, zonsezo kunalibe, koma ife tinkayankhula. Lero lino Kwapezeka kunena kuti DPP ija ndi imene ili pa mpando. Kodi chachitika ndi chani? Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana ambiri anzeru, kukamwa kwangoti kakasi. Ena m'malo mokuti abwere azayankhule, ayamba tsopano kumangochemerera pamene anthu mdzikomo akuvutika. Padakali panopa ndinayankhulapo nkhani ya njala kumachinga, mutapereka ma district 11 kuti amene angalandirepo chimanga ndi ma district 11. Koma ndinakupemphani aboma, ndipo ubwino wake ndili magrupu osiyanasiyana, magrupu ena muli akuluakulu amene mmati uthenga ukakufikirani nthawi yomweyo mmachita kanthu. Taona mwamanyazi madera ena akulandira chimanga, koma ndinene kuti madera amenewo asathere pompo, chifukwa madera ambiri akhuzidwa ndi vuto la njala. Izi zimveke kwambiri kubomako. Taonani lero apita aja ankati inuyo munkati ndi wa experience, anali mboma momo, ye chani chani. Amalawi, chimanga mukuchigula pa ndalama zingati? Kodi nanka ndalama ikupezeka? Ili kuti ndalama? Kodi fuel, mafuta akupezeka? Mwayamba kumapanganso zija zodederuka, kumatuma Laitoni Mangochi kumapita kumakajambula matraki akulowa cha, ngati mmene nkapangira Malawi Congress Party muja. Komanso ndikuti bola Malawi Congress Party fa Malawi Congress Party sinakhale mpaka na masiku mmene yakhalira DPP, mafuta asanabwere mdziko muno. Why? Anthuwa ndiolephera. Amayi ndi abambo, ndifuna ndikuwuzeni, mzibambo okuba akakhala okuba sangakuwuzeni lero lino kuti, "Ah, ine ndasintha basi," mwakuno mwakuti amakhala okuba basi pakana m'manda. Munthu wokonda azimayi amakhala wokonda azimayi basi mpakana m'manda. Ndi DPP kungolowa kumene alowa mpapando, mavuto onse amene munachosera pa mpando aja abwerera. Malobino kuyamba kuphedwa. Lero lino apeka boza lokuti malobino akumamwalira ndi matenda a khansa, chanichani, cholinga choti apeze njira zoti mwina azaphera kuzipatala ndi zina zotero, pamene 5 years iyi kulowa kwa amene wawa amene achosedwa kumenewa, malobino amakhala mwamtendere, zambiri zimachitika. Koma padakali panopa zonsezo mwangokhala chete. Tikamayankhula ife ndi kupanda kwanu manyazi, akuti abola tinasintha. Tikamayankhula kuna kuti taonani katundu wakwera mpaka na times 2 ndi pang'ono, ali a ife tubola tinasintha, mukhalira yomweyo. Kusazimvera chisoni komanso ugalu komanso kuonesesa ndikuti mwina mwake Amalawi ambiri amene anabadwa ma 2000 ndi afiti okhaokha, amene amakhala anthu olemera usiku, masana awo nkukhala osauka, chifukwa mchitidwe umene ukupanga DPP panopa, amene angakondwere nawo ndi munthu yekhayo mutu wake uli dom okufa. Ndikupempha kunena kuti Amalawi tizuke before it is too late, titengepo action pamene zinthu zikuyendera mdziko muno. Tikangwasiyirira anthu awawa kuti poti akulephera ndiye tiziyimbira m'manja kuti basi zimene tikayankhula zija ndiye zimene zikuchita bwino, Amalawi tiziwe kunena kuti dziko lathu lilionongeka. This is the only country that we have. There is anywhere where we can go, only Malawi that we have, so we have to protect our nation. Malawians, you must wake up. I said you must wake up now before it is too late. Zinthu pakali panopa sizili bwino mdziko mwathu muno, zinthu zasokonekera. Ena chifukwa chokuti sitiziwa zinthu zimene zikuchitikira mkatimu. Koma mkatimu muli mavuto osakhala masewera. Amayi ndi abambo, ngati tisadzuke pamenepa, anthu ife olifunira dziko zabwino, muziwe kunena kuti dziko lathuli tilitaya. Ambiri tikhala titachona maiko akunja, kuli kuopa kuti kodi ndikapita ku Malawi ndikapanga chiyani ndi dziko lathu mmene lilili. Anthu awawa akukupangani drug. Ine ndimayankhula, ife timayankhula kuti Peter Mutharika wathapo, wakalamba, palibe chimene angapange. Nduna zimene wasankha zija mbava zokhazokha, inu akungokunamizani. Sono boma atu sitiyendesera ndi boza atu. Bola Chakwera uja padakali pano pa nthawi nawo kuti Chakwera uja bola amanena boza, koma zambiri zimachitika. Izinso ndinayankhula ona kuti kungochoka Chakwerayi tizanenanso kuti bola cha kungoti tapasawo a DPP, chifukwa ndimakuwuzani poyera una kuti Amalawi, kuchoka kuchosa D, kuchosa MCP ndi kuzalowesa DPP kuli ngati kulumpha mkozo nkukaponda mabi, kapena kusamuka kumaula kupita ku Chichiri prison, kusamu kungosintha ndende zogwirira ntchitoyo. Ndiye lero lino Amalawi tangosamuka ku Chichiri kupita ku Maula prison. Padakali pano pa Malawi ali pa mavuto kwambiri. Tiye tizuke Amalawi nonse kumene muli. Mafuta amene akusowawo akhala akupitirira, magesi amene akuvutawo akhala akupitirira, chifukwa ndi system ya government of DPP. Ndiye if we don't wake up now, Malawians, I'm telling you, I'm sure kunena kuti dziko lathuli likhala ma crack okhaokha, in two pieces. Nthawi ino ndiyofuna kuti Mmalawi wina aliyense adzuke kumene ali, tionese action. Ndiponso professor ayenera kutula pansi udindo dziko lisanawonongeke. Akuti apita kwakuti, abweresako sete chakuti biliyoni, mwakuti mwakuti, zonse zija Amalawi palibe chimene mungachione cholondola. Ndi nthawi yawo, akuziwa kunena kuti nthawi yomaliza. Tizigogo tizigogo tili kusogolo tija akuziwa kunena kuti kwina akozakhala kunena kuti zamba kuyenda pa wheelchair. Mbava zimene zili mmene mumu, ulendo umene ulendo ndithu wa dziko lathu la Malawi, they just suck our taxes, akungomwa misonkho yathu. Inuyo azikunamizani kuna kuti tinapita ku Norway kukatengako ndalama, atipasa kwakuti, o tinapita kwakuti tinakatenga ndalama mwakuti, kumango kuimba no mafuta panopa akuyenda mwakuti, zipolowe ku Tanzania mwanti mwanti, zauchisiru zomwe zija. Ndikutinso ndati bola zauchisiru zomwe zija, anthu amapumako mpweya wabwino. Lero lino zauchisiru zikuchitika, koma ndalama Amalawi m'matumba mulibe, china chilichonse Amalawi akufinyika kwambiri. Ndiye usiru umenewu usakupangiseninso kunena kuti mu 2030 kuti mukasankhenso molakwika, pamene Right Honorable Atupele Muluzi ngati angatisungire ndi moyo alipo, chifukwa chiopsezo cha anthu okubawa chili pa Right Honorable Atupele Muluzi. Chiopsezo chawo ngati amakangalika chili pa Right Honorable Atupele Muluzi. Ndi chifukwa mukuona zisilu zina, afiti ena akukangalika kumamuyankhula Atupele Muluzi, chifukwa muuni wa dziko lathulo la Malawi lili mwa Atupele Muluzi. Amalawi ife tifuna tiliyankhuliretu zamoyo siziziwika konse kumene muli, kunena kuti nthawi yachisankho ikazafika tonse tili moyo, maso athu musazachedwe olo Atupele Muluziyo kuti azanena kuti sazaime, muzakakamiza azaime, ndipo kansankheni, muzaona dziko lathu lizayamba kuyenda bwino. Mavuto onse amene akuchitika, kusowa kwa mafuta, kusowa kwa dizelo, kukwera kwa zinthu siku ndi siku, zambiri zimene mavuto amene azatheratu. Izizi ndikukuwuzani komanso kukuchenjezani Amalawi konse kumene muli mwa nthawi zonse. Dziko lathuli silosauka. Dziko lathu lili ndi china chilichonse. Tili ndi nyanja, tili ndi nkhalango, tili ndi mapiri, tili ndi nyama, tili ndi migodi mmenemu. Koma dziko lathu tikungonkerera to be poor and poorer and poorest. Why? Just because the way how we choose our leaders. We have to change our mindset from today, Malawians, wherever you are. Tiyeni muzimva zoyankhula za ife. Ndipo ndikukusimikizirani Amalawi, kungochitanso mistake ngati nthawi ya zisankho ingafike kuti dziko limuzampase munthu wina, ziwani kuti dziko lili pamoto. Dziko lili pamoto, moto osowa oleresa. Ndiye pempho langa ndilonena kuti chonde Amalawi zukani, tiye tizukeni, timenye nkhondo imeneyi, chifukwa dziko lathuli padakali pano anthu akuvutika ambiri, matenda akumwalirira panjira chifukwa chosowa mafuta, ambiri amwalira chifukwa chosowa chokudya. Taona awawa angobwera chokudyacho akuti ngati ayamba kugawa ndikumajambula, wabwera atunthesa ngati pali boma limene lisamagawa zokudya, poti MCP imagawa zokudya pena paliponse. Ndipo MCP sikayendera kulemba kapena chanchani, inkangoti ikupita kwakuti kunyamula matraki achimanga kukagawa. MCP imanyamula chimanga mwina mwake kufika pa ground kuitana nkumangotenga wina aliyense thumba lake lake. Koma zisiwizi kugawa kwa chimanga zikukhala ngati kuti mwina zalawula ndizo. Nthawi ya Dr. Bakili Muluzi anthu amalandiratu chimanga wina aliyense khomo lina lililonse thumba, wina aliyense mafuta ophikira, wina aliyense nyemba likuni phala. Zimenezo zimachitika nthawi ya UDF ndi Dr. Bakili Muluzi. Ndiye amayi ndi abambo, tikamanena kunena kuti dziko lathu lino ngati tikufuna kupanga fix mavuto onse amene tili nawo, ngati tikufuna kusiyana ndi mavuto akusowa kwa madzi, anthu kumwa mzithaphwi kuti apume, komanso ndi zimene zikuchitikazi, muone lero magesi kuthimathima, madzi kulibe, pamene madzi ndi moyo. Izizi ndi zimene zinabweretsa boma la DPP. Lero lino zikubwerera zomwezo, koma Amalawi kukamwa yasa. Zonsezo akuti kuchita ona kuti tizinena kuti chani abo, atizingonena mwakuti, tikanena mwakuti tipepera. Kupusa kwenikweni. Ndiye kummawa kuno ndinangobwera kuti tingowunikirana komanso kuti ndikuwuzeni, chifukwa boma ili padakali panonso lilibe ndalama. Amalawi mukungonamizidwa, ndalama mulibe, ndipo yangongolanso ndalama zochuluka kwambiri kulisiya dziko lathu pa mavuto. Ndalama zonso palibe chimene chikuchitika. Ndiye padakali panopa muli ndi busy kwambiri, focus kumamanga anthu, kwatulusa kutani, mwangofikiratu akuti moto umenewu zazi. Pamene azikwanja amene ankapanga nthawi yanu ija simukwatengatu amene aja kuti azipangansotu, mukuti muzapanga PM court a DPP aja, chifukwa azikwanjetu aliko olo padakali pano pakupanga fwe azikwanje wonse mukuona anthuso akumenyedwa ndi zikwanje. Nkhanza ziliko kwambiri. Anthu amene aja musakuatengera cha. Tithokozenso tuboma la Chakwera chifukwa sitinamuonepo atammanga munthu wazikwanje kuti awawa akamenya anthu, akamenya Aboni Kalindo nthawi ya ujeni ya DPP, kapena anamenya achina Brian Banda. Sitinaone a MCP akupanga zimenezo. Ndiye Amalawi amati chosamva anachiphikira m'masamba. Komanso ndakhala ndikuyankhula kunena kuti m'Malawi kawirikawiri umamva nkhwangwa ili mmutu. Lero lino ndi izi. Nde ndikungokupemphani kunena kuti tiyeni tiseguleni maso athu, asatitenge ngati ndife zisilu, asatitenge ngati ndife anthu opepera. Tiyeni tizuke. Kuzuka kwathu, tiyeni tikhaleni m'ma meeting amphamvu, m'ma meeting opasa nzeru, cholinga choti tikathe kumphula Malawi wathu. Malawi ali pamoto, Malawi akuyaka, mafuta akulephera kupita ku Malawi ku ena amene azembesedwa muno mu South Africa chifukwa choti akuti amafuna kuti ngongole, akuti azipanga ongongola, muzipanga ongongola. Mafuta angoyima, auza kuna 2000 liters imene tinkainena ichi kuti akufuna kuti apange ngati inject ngati poyambira. Ndiye Amalawi, ngati tisachenjere, zikoli tiliwotcha ili. Tiyeni, kaya munavotera DPP kaya chani, mukhale anthu oganiza bwino, chifukwa ife timangoyankhula, koma kuvutika kwambiriso mukuvutikanso ndinu anthu akumuzi. Ife timangokuyankhulirani. Ndiye ine kummawa kuno ndisapite patali chifukwa audio yatalika, zoyankhula ndili nazo zambiri, koma ndingokupemphani kunena kuti Amalawi, tiyeni tizukeni, tiganize bwino. Komanso zisankho zimene zikubwerazo, kasankheni mwanzeru. Musakasankhire chifukwa choti munthu wina wakunamizani kapena ena akupereka bribe, kumapereka ndalama. Makamaka inu azitsogoleri amene mmakhala patsogolo kuyang'anira zisankho ndi zina zotero, musakalolere kuti Malawi wanu akayake chifukwa choti amavutika ndi azibale anu kumuzi ngati mmene akuvutikira padakali pano. Munalandira ziphuphu, munapanga chothekera, anthu awo kwalowesa mboma. Taonani lero Malawi akuyaka, phindu lake ndi chani? Akuvutika ndi Mmalawi wakumuzi kwenikweni, osati inu ndine. Inu ndine tili ndizo ziyenereza, mwezi ukatha timagula zinthu zathu chani ndikumapanga zinthu m'makomo mwathu. Koma tiye timuganizeni munthu wakumuzi amene alibe, akusowa even mphasa pogona, akusowa chofunda. Tikamapanga zinthu zathu, tiyeni timuopeni Mulungu, tiyeni tiyendeni muchiyero. 2030 konzekani kuti mukavote moyenera povotera Right Honorable Atupele Muluzi. Zikomo kwambiri. Munali ndine okondedwa wanu JB Nsekadako konse kumene muli. Anthu ena nkomati mwamba kampeni, sikuti kampeni ayi, koma kungokuwunikirani, komanso molikonda ziko, komanso ndi kumkonda Mmalawi wina aliyense mdziko muno, mosatengera kuti uyu ndi wa DPP, uyu ndi wachipembe wa chipani chanji, koma tonse ndife Amalawi. Mukuona azinzathuwa ena amene ndikunena kuti ni ma agent, anali a DP, ma agent a DPP, akuchita kunenera muchose wakutiyo, mwikeko kumeneko wathu wa DPP, kutanthauza kunena kuti zikoli akufuna likhale la one party system. Ndiye zimenezo Amalawi tisalole, komanso Amalawi sitilola. Zikomo kwambiri.